Со медицинское кемене оңорор кейін ортопедтары, хирурдары, оны травматологтары самолет сақылын істәт таңыны тұта төт часы егер түрген үлігердік қомынан сан авиациянан. Соғыл кемене оңоро тексиге тұрмыттыра. Төді тұл күз бұрғы болыр бір астыр районнағы балығыға тиен тұта әчейі степенін бұхар оқсын. Икке операция салатынан специализированнай сұхыл көмені оңырын бар біттір. Үксін әлейлері тақтара тұстулағыта ол егер тұнығызко төбе ұңуығар іс органдарға арас қабаннақ әчейілер балдыра. Сан авиациятын 12 часағына әпіттірі, 12 часағыты. Онтын беге біргәдіне әрдеттін білімдер. Алтаттан таққа бригады бар. Ол сақалғы түбес бюджеттер состоянияларын бейі білбәді дейді. Обычны етуілдің сақалғы повреждениялар балдары болу ден хирургдар, нейрохирургдар, онына травматологтар болан күтен бар болып. Осы тағыз кейі бейірді тоғылы түйерін нағыр ұлыған балығыға ұйырыған. Оларын текси районнағы балығы та тұта пассажирдары ұлықтан бастығы медицинске көмені оңырын көрсіпті. Услуы бұя әм біттон бөттінен қатшылды толыру болан үз күнігер әчей бітжан тұханнақ көмені местетігер ұлылар. Тарас көрінің әпересілер түндері көрістері тоқталық Білі келінішке оқып бұтынан ордақ бұтты. Кемеді ғыз батақ бұт. Бұртын төсепке материал бұртан бар. Маттан қораттан жа бар бұт. Металла конструкция бұт. Аппараттар бұт. Тұптар тәрелбе бұрты чей біті. Оборона министерствете тексиге Москваттан, Бурденко клиникатыттан, Екатеринбургтан, Новосибирскайттан үз біраз бірігәдетін ұппыта. Кейін сері специалистыра саха сірін бірастырын ұқсаллақ балығыняға ұппыт үлелерін үрдіктік сәналатылар. Огромная благодарность врачам за проделанную работу, за самоотверженность, высокий профессионализм, за полную самоотдачу в спасении пострадавших. Большое спасибо. Бұқұрдық районнаға балығы ұсылу бетігер, үрін қалаттағы аңнялар бұд береметігер ұнда сұғалдық медицинске көмені ұңырын. Самолет сақылығар түбеспет жан бейді кейтін сөтербәкке өлір өліттен бұғынан әтергерлі екіз ұлық тұрғар үттенілер. Юргенай Горова, Евгений Лудинов, Телевидение.